siin on Tünga kõne Luigele. Kes siis ei tea, on Luik YouTube'is üks streamer, kes näitab, kuidas ta mängib, kõik saavad teda vaadata. Ja ühel ilusel päeval kirjutasid mulle siis Luige kanali moderaatorid. Andsid mulle kõik Luige andmed, mitte neid edasi müüa Hiina valitsusele, vaid et teha Luigele üks korralik Tünga kõne. Aga siin ta on. Head vaatamist! Jaa, loo maksu ja tõljame, et Janar kuuleb. Aha, olet helistanud. Kas ma räägin Randar Luigega? Jah. Tohib, ma küsin teie sünni kuupäeva kinnituseks. Sünni kuupäeva? Jah. Aga kust ma nüüd tean, et siin on mingi maksu ja tõljametiga keegi kuskilt pistmist? Siin on variante mitmeid. Nii? Saame saata maksutoljameti numbri pealt teile sõnumi. Mm-hmm. Saame ka teate panna siis maksutoljametisse seoses olukorraga. Aga ma räägin Randar Luigega. Jah. Okei. Kas Tanel on teie tuttav või sõber? Jah, on. Okei. Kui tohib küsida lihtsalt, kuidas te teda teate? On ta lähituttav? Läbi interneti, mõnda aega tagasi õppisin tundma ja nüüd on juba jah, lähidustab. Okei, täitsa ka külas ja. Okei. Ja ta on teile ka teinud mingisugused maksed, nagu ma aru saan? Jah, on küll. Tohib küsida, mis põhjustel need maksed olid teostatud? Noh, jah, hea küsimus. Need on lihtsalt sõnaotsus mõttes. Tahtis, et ma teeksin väljakutse endale, et ma oleksin 30 päeva kaine kihvedu ühe sõnaga nii seda. Ja need maksed olid siis tehtud, ma saan aru, Paypalilt Tanel Peli kaudu, jah. Ja sealt otse siis teie panka üle kantud, jah. Paypalilt kaudu, jah. Paypalilt see keide. Okei, kas olete kursis, et Tanel praegult on kahtlusalune rahapesus? Absoluutselt ei ole. See tuli praegu üllatsena. Ma näen, et ka teie kontole vist on kusagil ligi 1000 eurot nüüd läbi Paypali kokku kantud. Hetkeseisuga oleme tegema koostööd Paypaliga ja ajutiselt on siis teie pangakonto piiratud, mis tähendab, et sinna ei saa raha kanda ega hetkel ei saa ka raha välja võtta. Okei. Okay. Ja küsin kiirelt üle, kas sellised firmad nagu elektripaigaldajad OÜ või Betoonpuit AS on teie jaoks tuttavad? Ei kujuta, et absoluutselt. Okei, okay, hetkeseisuga jah, on siis kahtlustatavalt vähemalt Tanel siis nendelt firmadelt päris suuri summasi välja petnud. Kusagil siis 30-40 000 eurot. Ja hetkeseisuga me teid otseselt milleski süüdista politseile me infotel üle ei ole annud. Hetkel me üritame siis seda asja lähemalt tundma õppida. Kuidas te olete kaasosaline, et me praegu siis tegeleme sellega rahapesu ja terrorismi rahastamise tõkestamise seadusega, mis on siis riigiteatajas. Siin on siis jah, paragraaf 4 rahapesu, paragraaf 8 siis kas tegelik kasusaaja, ehk siis kui teie mingit kasu sellest siis teenisite, või siis paragraaf 16 motiveeritud kaasosaline, ehk siis mingil teisel põhjusel aitasite teda või võitsite selle mingi muul põhjusel raha vastu, mis ei ole siis teile tulutoon. Et tegeliku kasusaajana võib see trahv olla siis kuni 2800 trahviühikut, motiveeritud kaasosalisena 600 trahviühikut. Igatahes, et seda asja kõige selgemaks teha, soovime teid kutsuda nüüd siis meie peakontorisse, läbirääkimisse. Asume Lõõtsaga 8A Tallinn. Kas teie nüüd viibite hetkel Tallinnas või olete Tartus? Ei, ma ei ole üldse nende kantis inimene, kus ta pärit on. Ma olen ülealt. Okei. Kas teil on mingi plaan või võimalus tulla Tallinna? No kui asi juba selline on, siis ilmselgelt ma tulen ja teen nii palju koostööd kui vähegi võimalik. Nagu öeldud, see on lihtsalt siis, kuna telefonitus sellest asja väga pikalt ei soovi arutada,
Jaa, ei aru saadud. See vestlus ka lindistatakse, kui me seal oleme. Lihtsalt mõned küsimused. Me saaksime saata teile kutse, jällegi, et see asja kindlamaks teha. Me saame, muidugi me saame saata e-maili kasutajale või veelgi lihtsam oleks, kui me paneksime selle siis Eesti Maksutolliameti siis e-portaali, kuhu saate siis oma digialgirjaga sisse logida ja seda asja lähemalt siis vaadata. Et mis kuupäevad oleksid teile sobilikud? On teil ehk ise suudate mõne päeva välja pakkuda, kunas te võiksite Tallinnas olla? Ei oska, mul ei ole niisama sinna asja. Kas see nädala lõpp oleks selline reaalne variant, et me tahaks asjaga väga kiirelt tegutseda? Jah, ka mina. Et jah, vaata, ma tahtsin veel küsida selle kohapäeva, et see pangakonto ja väljavõtmine, et see on ka see raha, mis seal peal peab on, et seda ka ei saa. Hetkeseisuga mitte, et me näeme, et on... Teil on päris mitmeid makseid tulnud ja me natuke tahaksime ka sellest rääkida siis erinevatelt kontodelt. Et üks asi on see siis see suurem rahapesu seoses siis nüüd Taneliga, et kuidas te selle kaas osalin olete, aga me näeme, et teile on ka läbi PayPal ikkagi tohutult palju väiksemad makseid kantud siis erinevatelt kasutajatelt, mis nüüd tegelikult tekitab päris palju küsimusi, et kuidas selline asi nüüd võimalik on. Kas teil on mingisugune firma, mingi poot? Ei ole. Ma tegelen streamimisega, need on annetused. Mis asjaga tegelete? Vabandust. Veebi streamimisega. Ja nagu paljud noored, et seal on ikka võimalus, et sa saad muusikat lasta aest ja siis nad panevad. Ja lihtsalt annavad teile siis raha? Lihtsalt niisama, see on täiesti vabatahtlik, see on igal pool kirjas ka, see ei ole kohustus. Mina lihtsalt olen kaamera ees, otse eetris. Et teie mängite neile muusikat? Ei, mina mängin arvuti mänge ja siis nemad saavad YouTube'ist linke asju panna PayPalis ja seal on üks teine lehekülg, Streamlabs, mis siis laseb kasutada siis seda muusikalaskmise võimalust, et läbi YouTube'i siis saab panna linke sinna ja siis olenevalt sellest, mitte eurot seal on, 240 sekundit maksimum, 1 sent on 1 sekund ja siis nad lasevad seal muusikat. Aha, see on siis nagu väike ettevõtlus teil? Ei otsas, et mitte, hobi. Aga see selleks, sellest võibolla räägime ka siis, kui te tulete siia, aga peamine ongi siis just, ker on politsei poolt kinni peetud, alates siis täna lõunast, kui see asjaga nüüd makati. Ka temal siis kontod on suletud ja on siis asjaga seotud hinnanguliselt vist 8 inimest veel. Ka üks neist siis informeeris, et ta on ka streamer, nagu teie tegelikult. Mis on selline väga huvitav muster, mida me siin praegu jälgime, et ei taha küll kedagi süüdistada, aga selline väga huvitav muster on välja kujunenud. Aga siis see nädal reede oleksite tulemas, 21. september. Oleme avatud alates 8 hommikust, kuni siis viieni päeval, et teide vabal valikul saate siit läbi tulla. Ja kas saaks selle aadressi meili peale? Jah, kas see läheb siis gmail.com, et me saadaksime kogu avalduse siis sinna. Jah, see võib. Okei, veel üks asi. Tanel palus öelda, et jah. Tšau, mina olen Jürgen94 kanal, sinu moded Hello Boy ja Tanel kirjutasid mulle, kuna mul on võibolla tead tüngakõlele kõne olen teinud haade Tanelile ja istu protsendile, võibolla et ühte neist isegi näinud. Ja võtsid nad ühel ilusel päeval ühendust, mainsid kõik sinu isikliku info mulle ja ütlesid, et tee tüngakõne ja siin oleme. Ma käistan ära suur. Pidis süda seisma ja ma nagu, oi jumal. Oi, kui raske oli vahel naeru kinni hoida, ma ei oska seda asja. Jah, ma nagu esimene küsimus oligi suvalise numbri peal. Okei, ja siit tuleb nagu minu isiklik informatsioon, siis oi pilet. Okei, selge. Võtsigi, mida kõradi? Oi jumal, nagu... Kui ma poleks Luigel öelnud, et tegu on tüngaga ja oleks talle e-maili saatnud, oleks Luik tõenäoliselt Tallinnasse tulnud.